Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. Zapraszam do wysłuchania kolejnej edycji Okienka Lirycznego, w której będziemy wspominali Sylwetkę oraz czytali wiersze znanego polskiego poety Konstantego Ildefonsa Galczyńskiego, który w latach 1934-36 wraz z żoną Natalią z domu Awalów mieszkał w Wilnie na Zarzeczu, w domu przy ulicy wtedy Mlynowej 2, obecnie Malunu Gatwie Du. W toku dzisiejszej audycji będą czytane wiersze, które stanowią treść zbiorku Ulica Szarlatanów, wydanego w Warszawie w 1998 roku przez wydawcę Pruszyński i Spółka S.A. Zapraszam. Konstanty Ildefons Galczyński. Ulica Szarlatanów. Wiersz pyłem księżycowym. Pyłem księżycowym być na twoich stopach, wiatrem przy twojej wstążce, mlekiem w twoim kubku, papierosem w ustach, ścieżką pośród chabrów, ławką, gdzie spoczywasz, książką, którą czytasz. Przeszyć cię jak nitka, otoczyć jak przestwór, być porami roku dla twych drogich oczu i ogniem w kominku, i dachem, co chroni przed deszczem. Już kocham cię tyle lat, już kocham cię tyle lat, na przemian, w mroku i w śpiewie. Może to już jest 8 lat, a może 9, nie wiem. Splątało się, zmierzchło, gdzie ty, a gdzie ja, już nie wiem. I myślę w pół drogi, że tyś jest rewolta i klęska i mgła, a ja to twoje rzęsy i loki. List jeńca. Kochanie moje, kochanie, dobrano, już jesteś senna i widzę twój cień na ścianie i noc jest taka wiosenna. Jedyna moja na świecie, jakże wysławią twoje imię. Ty jesteś mi wodą w lecie i rękawicą w zimie. Ty szczęście moje wiosenne, zimowe, latowe, jesienne. Lecz powiedz mi na dobranoc, wyszeptaj przez usta senne. Za cóż to taka zapłata, ten raj przy tobie tak błogi. Ty jesteś światłem świata i pieśnią mojej drogi. Wiersz został napisany w Stalagu Altengrabów 19 marca 1942 roku. Rozmowa liryczna. Powiedz mi, jak mnie kochasz? Powiem, więc kocham cię w słońcu i przy blasku świec, kocham cię w kapeluszu i w berecie, w wielkim wietrze na szosie i na koncercie, w bzach i w brzozach, i w malinach, i w klonach. I gdy śpisz, i gdy pracujesz skupiona, i gdy jajko rozlukujesz ładnie, nawet wtedy, gdzie ci łyżka spadnie, w taksówce i w samochodzie, bez wyjątku, i na końcu ulicy, i na początku, i gdy włosy grzebieniem rozdzielisz, w niebezpieczeństwie i na karuzeli, w morzu, w górach, w kalioszach i boso. Dzisiaj, wczoraj i jutro, dniem i nocą, i wiosną, kiedy jaskółka przylata, a latem, jak mnie kochasz, jak treść lata, a jesienią, gdy chmurki i humorki, nawet wtedy, gdy gubisz parasolki, a gdy zima posrebrzy ramy okien. Zimą kocham cię jak wesoły ogień, blisko przy twoim sercu, koło niego, a za oknami śnieg, wrony na śniegu. Prośba o wyspy szczęśliwe. A ty mnie na wyspy szczęśliwe zawieź, wiatrem łagodnym włosy, jak kwiaty rozwiej, zacałuj. Ty mnie ukołysz i uśpij, snem muzykalnym zasyp, otumań. We śnie na wyspach szczęśliwych nie przebudź ze snu. Pokaż mi wody ogromne i wody ciche, rozmowy gwiazd na gałęziach, pozwól mi słyszeć zielonych. Dużo motyli mi pokaż, serca motyli przybliż i przytul. Myśli spokojne ponad wodami pochyl miłością. Mila moja, prawda? Na auto nie stać nas, mila moja.
lecz spójrz, tylko się durnie spieszą, ileż dostojniej chodzić pieszo, mile moje. Na Londyn także brak funduszów, mile moje. Lecz po co Londyn? Londyn nora. W Paris Soir czytałem wczoraj, że Marquesquieu to jest baronet, pism makaronem otruł żonę. Jasna cholera z takim Londynem, moja mila. Na kawior z Kremla, na jesiotra również nie mamy, mila moja. Lecz na cóż Kreml, gdy mam twoje biodra. Biodra są złote, a noc modra. I jeszcze mamy lampkę wina i konto w niebie u Serafina. Więc gwiszcz na auto Kreml i Londyn, mila moja. Bal u Salomona. Jeśli to wszystko piszę, moja maleńka żono, złoty maleńki Boże mój, to przecież wiesz, że są nam potrzebne pieniądze i że mąż musi krzyczeć, ażeby był szczęśliwy, i że chciałby pomóc milionu, i że chciałby się od innych wywyższyć, i że jeszcze ma takie sprawy na sercu, które muszą być wypowiedziane, wydarte i skonstruowane, i szumiące jak drzewo, jak podróż do Taorminy. A jeśli to nie ta noc, o której marzę od lat? Te słowa zwracam do ciebie, książę nonsensu. To powiedz od razu, po prostu. Nie będziemy oceanów owijać w bawełnę. Sparty na Watermanie, jak pielgrzym odejdę w otchłanie absolutnego zwątpienia, gdzie nie rośnie nic i nic się nigdy nie zmienia. Nad lustrem się kręcę na małych skrzydełkach, jak kaplan kurzelek u swego ołtarza. Ołtarz mnie przeraża, wzrok mój mnie przeraża. Muszę być po prostu chory, bo mam dużo wódki w sercu. Bardzo się dziwię, że pani nie widziałem aż przez 14 księżyców. A co pan robił przez te 14 księżyców? Jak to, co robiłem? Płakałem? Trochę w dolarach robiłem, madam. Trochę w nostalgii i smutku. Ach, jestem taki blady, taki sam. Ach, pogłaskaj mnie po cichutku. Jak Biblia, co się jak ryba gastrycznie przypomina. Jak garbata dziewczyna w cieniu pianina. Jak krótkie spięcie, co się ustawicznie powtarza. Jak nuda w poczekalni lekarza. Jak idiosynkrazja w dzień, a w nocy manie, jak hipopotama, dypsomanie i jak te jodły na górze szczycie. Takie jest moje życie. Piosenka. Moja mała bardzo lubi rosół. Moja smagła, moja smukła. Gdy je rosół, to ja jestem wesół. Bo to szczęście, gdy jest rosół i bułka. W oberży dla bezrobotnej inteligencji, pod afiszem Ligi Morskiej i Rzecznej, moja mała ma miejsce bezpieczne, dużą łyżką trzyma w małej ręce. Tuż w szachy grają dwa biedne diabły, śnieg, śnieg po Wilnie hula. Kreśnił na dłoni smukłej, smaglej, drogę dla bajki o trzech królach. O naszym gospodarstwie. Fraszka. O, zielony Konstanty, o, srebrna Natalio, cała wasza wieczerza dzbanuszek z konwalią. Wokół dzbanuszka skrzacik chodzi z halabardą. Broda siwa, lecz dobrze splemiona musztardą, widać podjadł, a wyście przyjedli i fanty. O, Natalio zielona, o, srebrny Konstanty. Zaczarowana dorożka. Natalii, która jest latarnią zaczarowanej dorożki. Pierwsza część. Allegro. Zapytajcie Artura. Daję słowo. Nie klamię. Ale było jak ulał. 6 słów w tym telegramie. Zaczarowana dorożka. Zaczarowany dorożkarz. Zaczarowany koń. Cóż, według Ben Allego, czarnomistrza Krakowa,
to nie jest nic takiego dorożkę zaczarować. Dosyć fiakrowi w oczy błysnąć specjalną broszką i jużeś zauroczył dorożkarza z dorożką. Ale koń nie. Więc dzwonił. Serwus, to pan Ben Ali? Czy to możliwe z koniem? Nie, pana nabujali. Zadrżałem. Druga w nocy po czytylni on stał jak pika. I urosły mi włosy do samego świecznika. Zaczarowana dorożka? Zaczarowany dorożkarz? Zaczarowany koń? Niedobrze. Serce, głowa, w dodatku przez firankę, srebrne dachy Krakowa, jak sekundum Joannem, niżej gwiazdy i liście, takie duże i małe. A może rzeczywiście? Zgodziłem. Zapomniałem? Może chciałem za miasto? Człowiek pragnie podróży. Dryndziarz czekał i zasnął, sen mu wąsy wydłużył i go zaczarowali. Wiatr i noc, i Ben Ali. Zaczarowany dorożkarz, zaczarowana dorożka, zaczarowany koń. Część druga. Allegro sostenuto. Z ulicy Wenecja do sukiennic prowadził mnie Artur i Ronard. A to nie takie proste, gdy jest tyle kamienic i gdy noc zielono-szalona. Bo trzeba, proszę państwa, przez cały nocny Kraków. Trzecia część Allegretto. Nocne wypychanie ptaków, nocne kursy scenografii, nocny teatr Król Szlarafii, nocne gorsety Kolumbie, nocny tramwaj, nocna trumna, nocny fryzjer, nocny rzeźnik, nocny chór męski, część pieśni, nocne sery, nocne mleko, nocne tańce wieczystego, nocne dziś parówki z chrzanem, nocne towary mieszane, nocna strzałka przy kościele, nocny szyld, Tyberiusz Troc. Słowem, nocni przyjaciele, wieczny wiatr i wieczna noc. Część czwarta. Allegro Manon Troppo. Przystanęliśmy pod domem, pod murzynami. Ech, dużo bym dał za ten dom. I nagle, patrzcie, tak jak było w telegramie przed samymi. Uważacie sukiennicami. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Zwierzę mariacki światłem pruszy. A koń, wyobraźcie sobie, miał autentyczne uszy. Część piąta. Allegro Cantabile. Grzywa mu się i ogon bielą, wiatr dmucha w grzywę i w biały welon. Do ślubu w dryndzie jedzie dziewczyna, a przy dziewczynie siedzi marynarz. Marynarz lajdak zdradził dziewczynę, myślał, na morze sobie popłynę, lecz go wieloryb zjadł na głębinie. Ona umarła potem z miłości, z owej tęsknoty i samotności. Ale że miłość to wielka siła, miłość po śmierci ich połączyła. Teraz dorożką zaczarowaną jedzie pan młody z tą młodą panną za miasto, gdzie jest stara kaplica. I tam, jak w ślicznej starej piosence, wiąże im stulą stęsknione ręce ksiądz, co podobny jest do księżyca. Noc szumi, krucha kochany z kochaną, ale niestety co rano. Przez barokową bramę, pełną sznerkliów i wzorów, wszystko znika na amen. In secula seculorum. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń. Szósta część. Allegro furioso alla polacca. Ale w knajpie dorożkarskiej, róg kpiarskiej i kominiarskiej idzie walc, zelany słoń. Ogórki w słojach się kiszą, wąsy nad kuflami wiszą, bo w tych kuflach mila woń. I przemawia mistrz Onuszko. Póki dorożka dorożką, a koń koniem, dyszel dyszlem, póki woda płynie w Wiśle, jak tutaj wszyscy jesteście, zawsze będziecie w każdym mieście, zawsze będzie choćby jedna, choćby nie wiem jaka biedna. Zaczarowana dorożka, zaczarowany dorożkarz, zaczarowany koń.
spotkanie z matką. Ona mi pierwsza pokazała księżyc i pierwszy śnieg na świerkach i pierwszy deszcz. Byłem wtedy mały jak muszelka, a czarna suknia matki szumiała jak morze czarne. Noc. Dopala się nafta w lampce. Lamentuje nad uchem komar. Może to ty, matko, na niebie jesteś tymi gwiazdkami kilkoma? Albo na jeziorze żaglem białym, albo falą w brzegi pochyły. Może twoje dłonie posypały mój manuskrypt gwiaździstym pyłem? A może jest południowa godzina, mazur pszczół w złotych sierpnia pokojach? Wczoraj szpilkę znalazłem w trzcinach od włosów. Czy to nie twoje? Bez tytułu. Listki drżeć zaczynają, ptaki w ton uderzają, słońce wschodzi nad knieją, serce jak śnieg topnieje. Listkom rosnąć, opadać, ptakom też wiecznie nie żyć. Słońce wschodzić, zachodzić, sercu gwiazdy i skrzypce. Bez tytułu. Lato w lesie. Ciemno-zielone w świerkach, szalwie, zajęczy szczaw. Niebo obłoki zdejmuje, ptak zerka. Czmiele brzęczą wśród traw. Motyle żółte i białe, jak latające listy. Cisze i światło. A tam dalej i dalej, za tym pagórkiem piaszczystym, też jest lato. Wizyta. Proszę, proszę, rozgość się serdeczny. Rozejrz się dokładnie po wszystkim. To jest czajnik. Prawda, jaki śmieszny. Z gwizdkiem. To mruczenie? Powiem ci w sekrecie. Jest mruczeniem kota Salomona. A to pani zamyślona z kwiatami. To moja żona. Servus Madonna. Niechaj tam inni księgi piszą, nawet niechaj im sława dźwięczy, jak wieża stodzwonna. Ja ksiąg pisać nie umiem, a nie dbam o sławę. Servus, Madonna. Przecie nie dla mnie spokój ksiąg lśniących wysoko i wiosna też nie dla mnie, słońce i ruń wonna. Tylko noc, noc deszczowa i wiatr i alkohol. Servus, Madonna. Byli inni przede mną, przyjdą inni po mnie, albowiem życie wiekuiste, a śmierć płonna. Wszystko jak sen wariata, śniony nieprzytomnie. Servus, Madonna. To ty jesteś przybrana w złociste kaczeńce, kwiaty mego dzieciństwa, ty cicha i wonna. Że rosa brud obmyje z rąk, splatam ci wieńce. Servus, Madonna. Nie garćwiankiem poety, łotra i łobuza. Znają mnie redaktorzy, zna policja konna, a tyś jest matko moja, kochanka i muza. Servus, Madonna. Pieśni, pieśń pierwsza. Gdy próg domu przystępujesz, to tak jakby noc sierpniowa zaszumiała wśród listowia, a ty przodem postępujesz. A za tobą cienie ptasie, szczygieł, gil i inne ptaki. Świecisz światłem wielorakim od sierpniowej nocy jaśniej. Bo ty jesteś ornamentem w gmachu nocy jej księżycem. Przesypujesz światła w ręku z namaszczeniem, jak pszenicę. U twych ramion płaszcz powisa krzykliwy z leśniego ptactwa, długi przez cały korytarz, przez podwórze, aż gdzie gniazda. Wenus, a tyś lot i górność, chmur, blask wody i kamienia, chciałbym oczu twoich chmurność ocalić od zapomnienia. Pieśń druga. Pochylony nad mym stolem, we wschodzącej zorzy lunie, ręce twoje opisuję, serce twoje opisuję. Smak twych ust jak morwa cierpki, i głosu pochmurną słodycz, i uszy twe jak wysepki, które z dala widział Odys. Ten oblok jest twoją twarzą, ten horyzont ta akacja, pióro maczam w kalamarzu i litery
wyprowadzam. Niech staną rządek przy rządku, jak ptaki złote i modre, by z najprawdziwszego wątku powstał najprawdziwszy portret. Minął dzień, wciąż prędzej szybuje czas bez wytchnienia, a ja chciałbym twoje ręce ocalić od zapomnienia. Pieśń trzecia. Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przedeptanych, ile deszczów, ile śniegów wiszących nad latarniami, ile listów, ile rozstań ciężkich godzin w miastach wielu, i znów upór, żeby powstać, i znów iść i dojść do celu, ile w trudzie nieustannym wspólnych zmartwień, wspólnych dążeń, ile chlebów rozkrajanych, pocałunków, schodów, książek, ile lat nad strof tworzeniem, ile krzyków poematy, ile chwil przy Beethovenie, przy Corellim, przy Skarlackim. Twe oczy jak piękne świece, a w sercu źródło promienia. Więc ja chciałbym twoje serce ocalić od zapomnienia. Dziwni letnicy. Już tamci się rozjechali, a czemu oni zostali i tak się ciągle trzymają za ręce? Jeszcze oboje tacy młodzi, ale ona smutna i on smutny chodzi, jakby tu mieli nie wrócić więcej. Ona już sobie ust nie maluje, on pisze listy i płacze. Wieczorem snują się koło domu, gryzą ich jakieś rozpacze. A przyjechali tacy szczęśliwi, on rano łowił ryby, ona czytała i nagle jakby ktoś im życie pokrzywił, w sercach siejąc trwogę i hałas. Teraz wzdłuż ścian pełnych miniatur blądzą obcy całemu światu i czemu nie wracają, gdybym i urlop minął. On czasem przed nią klęknie na kolanach, jakby chciał jej powiedzieć: przebacz mi, kochana, ale milczy i łzy mu płyną. Powiedziała wczoraj ciotka, ta wysoka, że się pewnie przestali kochać. Spójrzcie, chodzą ku jezioru w pochylości. Jeśli diabeł im to zrobił na złość, ty im, Boże, serca znowu zazloć, bo jakże dzisiaj żyć bez miłości? Podróż do Arabii Szczęśliwej. Pąsowe wstążki bicza wiatr rozwiał przelotny i niebo jest gwiazd pełny jak Afryka ptaków. Konie noga za nogą, kola jako tako, a woźnica pijany i bardzo samotny. Kareta to muzyka, to pudło muzyki. Noc naokół karety to jest szczęścia dużo. Zaraz księżyc przylieci wielką srebrną burzą i w rowach zakołują świetliki, ogniki. Jadą w karecie piękni, ramiona oparli, na poduszkach pachnących. O nocy jedyna, śpiewa szafir i droga, i każda godzina. A oni nic nie wiedzą, bo oni umarli. Długą blądził i szukał, świat mnie zalewał jak woda, pełen stworów dziwacznych, niksów, wodników, rusalek. Aż pewnego wieczoru znalazłem, czego szukałem, żonę pochmurną oką małego słodkiego kobolda. Gdy pada z deszczem zmrok, gdy męczy mnie nuda i trwoga, gdy strach pospolu z psalmistą tak spijam jak ciemne wino, splatam za wierszem wiersz, jak wianek z rozmarynu, na głowę słodkiego kobolda, na głowę małego Boga. Kieferlin, bajka. Kiedy chłód fioletowy oddał usta chimerom, strzegącym schodów promiennych, co prowadził do wnijścia, olbrzymio głowy Kieferlin uniósł żonę jak berło i do różnicy ją zaniósł i złożył na miękkich liściach. Więc muzykanci poczęli stroić narzędzia kruche, aby im było słodziej i ciszej i bardziej miękko. Lecz nie znaleźli poklasku i skinął Kieferlin ręką i grać rozkazał piorunom, dębom grzmieć, gwizdać wichurom. Zwęziły się oczy żony od tego huku
od trwogi, plakać poczęła cicho, bardzo cicho, jak strumień. Tłumaczyła mu, że jest mała, że boi się, że nie rozumie. Na próżno śmiał się Kiferlin i spalał ją wolno, jak ogień. A potem już było cicho. Powietrze pachniało morwą, a po ramionach żony pot spływał jak srebrny ocean. Więc kiedy się uśmiechnęła, wyschnęła i usnęła, przez okno w powale wpadł księżyc i Kiferlina porwał. Oto mnie w ręce porywa astrologiczny księżyc, wrzasnąć zdążył Kiferlin, a już rozkręcone włosy ciągną mu głowę do góry, za głową brzuch i w niebiosy. Tak ulatują we dwójkę, a żona śpi i nic nie wie. O świcie plakał Kiferlin, śmiała się żona i skąd wiliała złocistą wodę w dziecinne usta kwiatów. Głupcze, mówiła do męża, on by naprawdę cię porwał, gdybym za ucho cię mocno nie uchwyciła zębami. Malekina. Najlepsze te malekina w rozterce i w udręce, z krzesłami wyścielanymi, pluszem czerwonym jak serce. Na dworze jeszcze widno, a już się lampa kolyszy i cieniem meandrem biegną nad wiatującym afiszem. Chłopcy się drą w nieboglosy w promieniach sztucznego światła, sprzedają papierosy i rysy i sznurowadla. O, już się wieczór zaczyna, księżyc wyciąga ręce. Najlepsze te małe kina w rozterce i w udręce. Kasjerka malioki spadziste, króluje w budce złocistej, więc bierzesz bilet i wchodzisz w ciemność, gdzie śpiewa film. Szeleszczą gajki nowe, nareszcie inne, palmowe, a po chodniku bezkresnym snuje się srebrny dym. Jakże tu miło się wtulić, deszcz za wieruchą przeczekać i nic nie mówić, i trwać, i nie uciekać. Srebrzysta struga płynie przez umęczone serce. Drzemiesz w tym małym kinie, jak list miłosny w kopercie. Ty, moje śliczne śliczności, znów się do łóżka sam kladę. Na jakimż spotkam cię moście, twój pluszowy niedźwiadek. Wychodzisz zatumaniony, zasnuty, zakiniony, przed wieczne peryferie wędrujesz i myślisz, że najlepsze te małe kina, gdzie wszystko się zapomina, że to gospoda ubogich, którym dzień spłynął źle. Wiersz jest dedykowany autorowi opowieści morskich Stanisławowi Marii Salińskiemu. Szanowni słuchacze, czas naszej audycji dobiega końca, więc żegnając się z Państwem, zapowiadam, że ciąg dalszy czytania wierszy polskiego poety Konstantego Ildefonsa Galczyńskiego nastąpi w najbliższą sobotę, a zatem serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Program przygotowała i wierszy przeczytała prowadząca program Teresa Markiewicz. Do usłyszenia.